Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara, wunli lu ai shaning nnan rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 10 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata, Maji ta, Rumhpang 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang hpe madat hkam la lu nna, dai a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpang wa na ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Hkrismat ladaw hta hpang jahtum ngu na laban rai nga ai. Anhte a Karai Kasang gaw anhte a lapran hta laklai ai hku du sa wa ai lam hpe anhte hpe chye shangun ai, dandawng ai lam kaba masum hta na, hpang jahtum ngu na hpe anhte mu lu ga ai. Dai masum hta na shawng nnan shadan dan ai lam gaw, Betlehem mare na dumsu ulawng hta Yesu shangai wa ai mabyin rai nga ai. Lai wa sai bat hta galaw ai lahkawng lang ngu na shadan dan ai lam rai nga ai. Hkawhkam masum poi hta Yesu gaw shi a amyu masha ni a matu sha n rai, mungdan shagu na masha ni, shara shagu na amyu baw sang shagu a matu shangai wa ai ngu ai hpe Mahte gaw hkyak shatai tsun da ai hpe mu lu saga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta masum lang ngu na shadan dan ai lam hpe mu lu ga ai. Shawng de shadan dan ai lam lahkawng gaw Yesu shangai wa ai hte matut mahkai nga ai rai tim, ndai masum lang ngu na shadan dan ai lam gaw, grai na ai hpang Yesu shawa masha ni hte nga hpang wa ai aten hta rai nga ai. Yesu hpe hpa majaw kashin kamun jaw ra ai kun? Yawhan Baptista a lata hta Yesu hpa majaw baptisma kashin kamun hkam ra ai ngu ai hpe anhte myit yu na re. Yawhan Baptista gaw Yesu hpe tsun wu ai, "Ngai gaw nang kaw na mahtang baptisma kashin kamun hkam la ra nngai, nang ngai hpang de hpa rai sa n ni?" ngu nna tsun wu ai. Yawhan Baptista hkam ya nga ai baptisma kashin kamun gaw, shanhte a yubak mara ni a matu myit malai lu ai kumla hku nna, shanhte a prat hpe galai shai mayu ai myit hpe madun dan ai lam galaw ai lam rai nga ai. Karai Kasang a Kasha Yesu gaw ndai lam hta lawm na kun? Ndai ga san a shawng nnan na mahtai gaw, Yesu dai hku galaw ai shaloi, shi a shinggyim prat hpe madun dan nga ai. Shanhte a yubak mara kap ai wa hku n re ai sha, shinggyim masha langai hku nna shi hkum shi chye na ai majaw rai nga ai. Kashin kamun hte namman chya hkam ai lam. Chyum mungga daw lahkawng hta Petru gaw kasa ni a laika hta shawng nnan kashin kamun hkam la ai maigan masha Korneli hpe hkaw tsun ai mungga hta tsun da ai gaw, Karai Kasang gaw Nazaret mare na Yesu hpe Chyoi pra ai Wenyi hte mung, n-gun atsam hte mung chya ya wu ai, nga nna ka da nga ai. Yesu hpe Yawhan Baptista kashin kamun jaw ai mabyin hta namman chya ai lam gaw hka hte rai nga ai. Petru tsun ai Karai Kasang Yesu hpe namman chya ya ai lam gaw, Yesu hpe hkawhkam hte madu shatai nga ai hpe tsun mayu ai rai nna, hkawhkam ni hpe sau hte namman chya ya ai hpe tsun mayu ai lam rai nga ai. Anhte shi hpe jaw ai Hkristu, Grik ga hku Hkristos ngu ai mying gaw, namman chya hkam ai wa, namman chya hkrum ai wa ngu ai lachyum rai nga ai. Hebre ga hku Meshiya ngu ai ga si hte bung nga ai. Ndai lam gaw, Yesu shi a shawa prat hpe hpang wa ai shaloi, shi a matu mi shin galaw ai lamang mung rai nga ai. Bai nna, tinang hkum a kashin kamun hpe bai myit yu ga. Hpang jahtum, anhte hkum nan kashin kamun hkam la ai lam a lachyum hte, Yesu a kashin kamun hkam ai lam hta gara hku matut mahkai nga ai hpe myit sumru yu yang, dai ni anhte a matu akyu rawng na re. Kashin kamun sakramentu a akyu ara hpe npawt nhpang yubak mara hpe kashin kau ya nna, Karai Kasang a kashu kasha tai wa ai ngu ai hpe chye na nga ga ai. Law malawng gaw, ma kaji ten hta kashin kamun hpe hkam la ai ni gaw, shanhte tsun shaga na ahkaw ahkang n nga ai sak hkrung lam hta, shanhte hpe gyit da na matu, shanhte hpe sharin shaga na matu, kanu kawa ni kaw nna shanhte hpe hkan sa shangun ai. Kalang sha galaw ai htung lailen langai zawn mu mada chye ma ai. Masha ni gaw, "O, ngai gaw Katolik hpung masha hku n chyangai wa ai rai yang kaja na re, tengman ai hku sumru ngut ai hpang, masha nkau mi gaw shanhte a matu grau lachyum nga ai ngu hkam la ai sak hkrung lam hpe ra sharawng nna, Katolik makam masham hpe kau da na hpe lata la ma ai. Rai tim, marai langai ngai gaw anhte a kashin kamun hkam la ai lam a lachyum hpe tup hkrak chye na ai rai yang, dai zawn byin wa na n rai nga ai. Kashin kamun hkam ai gaw sakramentu yawng hta kalang sha hkam la mai ai rai nga ai. Ma kaji ten hta hkam la ai rai tim, kaba ai aten hta rai tim, madung gaw Hkristan hpung kata de shang wa ai Karai Kasang a kasha tai wa ai lam rai nga ai. Anhte gaw passive hku na n rai, active hku nna Hkristu a hkumhkrang hta lawm ai ni tai wa ga ai. Anhte ra sharawng ai hte nhtan shai ai hku shanhte hpe shadut ai lam galoi mung n mai galaw ai. Dai majaw, asak kaba sai ni a matu kashin kamun hkam la ai aten du hkra, galu kaba wa ai npawt nhpang lam ni rai nga nna, kashin kamun hkam la ngut ai hpang, uhpung uhpawng kaw nna madi shadaw da ai lam hpe matut galaw sa wa na hpe myit mada nga ga ai. Dai shaloi, teng sha Yesu zawn anhte a kashin kamun hkam ai gaw, anhte a makam masham hpe ga hte kasi ningli hku nna, kaga masha ni hpe tsun dan na matu, ahkyak ai lit magam lu ga ai. Anhte a wenyi hpe hkye la ai hte, yubak mara n kap ai prat hpe woi awn ai hta shanglawm nga ga ai. Anhte gaw kabu gara shiga a hkrung nga ai sakse ni tai na matu, mungkan ga a ga sau ni tai na matu, bum ntsa na mare langai mi, grup yin nsin kata hta nhtoi htoi tu ai wan shadaw tai na matu, shaga la hkrum ga ai. Anhte gaw Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap ai hta, anhte a Hkristan hpung kata na kaga ni hte rau jawm galaw na matu, shaga la hkrum ga ai. Yawn hpa gaw Katolik hpung masha law law gaw, laban shani na nawku hpung a misa hkungga hta langai hte langai tsep kawp n chye hkat ai zawn galaw nga ai hpe mu ai shaloi, ndai lam gaw teng sha byin nga ai hpe myit yu mai nga ga ai. Dai ni e, anhte hkam la sai kashin kamun a ga sadi hte kashin kamun a marang e lu la ai, hkam la ai lit magam ni hpe sung sung myit yu nga ga. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Zaubung Jau Ginwang Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya ten Shuli Jau Ginwang, Dingga Nga Nawng Pa mare kaw shanu nga ai Jan Maria Shatau Sengpan gaw, lai wa sai shaning tup kabu gara let e hkam la lu sai chyeju ni hpe e shawng nnan hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum nngai. Du wa na hkying ten mahkra hta rai timung, Wa Karai Kasang bau sin ai shani npu hta e anhte dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu na matu akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shatau Jau Ginwang, Shatau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya mi wa mung, Lungshan Jau Ginwang, Husa myu kaw nga taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, lai wa sai 2025 ning tup hta Karai Kasang a shaman chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let seng ang ai amu bungli mahkra hpe e galaw gun hpai sak hkrung hkawm sa lu ai majaw, hkam la lu ai chyeju ni yawng hpe shawng nnan Karai Kasang wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum shakawn dat lu nngai. Matut nna, dai ning 2026 ning tup hta rai timung, anhte dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang yaw shada ai lam shagu hta, Wa Karai Kasang a shinggyim npu hta sak hkrung hkawm sa lu u ga ngu akyu hpyi let, nta buga kaw nga taw nga ai chyinghkai nu hte ma yan nau ni, makyin jinghku ni, shara shagu hkan nna jinghku jingyu manaw manang ni yawng hte, maigan mungdan shara shagu hkan du htawng nga ai nu wa hpunau ni, Hkristan hpung masha ni yawng, dai ning hta mung ngwipyaw hkam kaja let sak hkrung hkawm sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumpan gaw, ya ten hta nshung ta rai nga ai majaw, machyi makaw grai law ai, machyi hpan amyu myu hkrum wa yang, tsi rung de sa nna, tsi du ni hte sa madun nna, jep joi hkam la nna, sasi hkam la ga, machyi hkrum wa jang, madu chye ai hku n mai ai. Anhte gaw myi hte n mu lu ai majaw, grai yak ai. Nra hte seng ai machyi wa ai shaloi majoi n manat ga, nra hte seng ai tsi du ni kaw sa madun nna, sasi hkam la ga, ngu tsun shadum mayu nngai. Bai na ya ten hta i manmaw majan hta tatut shakut taw nga ai myu tsaw mung tsaw shaloi ninghkring ni, nshungta hta grai kashung ai hte, hkyen hkrat numri ni a lapran hta kashung hkam let, shakut shaja let hkawm sa nga ai, kam tim, n kam tim, myu a matu shakut nga ai shaloi ninghkring ni yawng hpe Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang Hkanan mare hta shanu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lup Mai gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Lai mat wa sai 2025 ning December shata masat ya shani anhte Panghkak jau ginwang, Panghkak krung Nu Maria chyoi pra ai mara n kap ai, na-um nasin byin wa ai poi hpe i, wa jau mama, sara, sara num ni, hpung masha ni hte wu wu di di rai galaw ai poi hta shang lawm la lu sai majaw, myit dik myit pyaw kabu awlaw let Karai Kasang Wa hpe mung, poi shabyin shatai komiti, mungbawng salang, Sumlut Gam Awng hte Ramma ningbaw, Sumlut Nawla, Numhpung ningbaw, Hpau Yam Bawk Tawng ni hte ninghtawn shagu nna, mugun ni yawng hpe ndang tsun hkra, chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Maran Sai Naw hte yungwi shadang E Seng Yan mahkawn da ai, Panghkak Jau Ginwang ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng ningnan Hpan Madu Karai a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta kanbau magam bungli rai nga ai, Yisun hkauna galaw shakut nga ai, Salang Mawng Le Htun hte manang ni yawng, magam bungli galaw ai lam shagu hta, ngwipyaw hkam kaja, awng dang ai hte galaw lu mu ga, n-gun jaw let, ba shamai hkap madat la lu na matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng, Tamu Ne mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan kaw nna, Sara Bosco Mahaw La Byin hte, Aning Monica Mangshang Sawng Sawng nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sai magam bungli lam ni hta awng dang lu mu ga, Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga ya ai chyeju shingni npu hta, sak hkrung hkawm sa nga lu mu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zawbung jau aseng Maria Sara Ninghtawng, Panghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, lai wa sai ten, anhte Panghkung Yang mare kaw hpaji sharin ya lai wa sai chyeju madu Sara Mahka Naw Tawng, ya ten hta amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai Sara ntsa, Karai Wa galoi mung bau sin makawp maga ya ai chyeju shingni npu hta, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, akyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak Jau Ginwang, Hkanan mare kaw shanu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lup Mai kaw nna, RVA magam gun, Wa Jau Mama, sasarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, shawng nnan kyu hpyi shakram dat ai hte, Manmaw Sara Daw Ginwang, tara hkaw sara sara num ni a myit sumru wusawk hte zuphpawng hta hkrum tsup la lu ai tsawra ai magam rum sara sara num ni yawng ngwipyaw ai hte, sasana magam lam hta myit n daw ai sha shakut lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sara num Monica Hpau Yu Lup Mai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Panghkak Jau Ginwang ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Panghkak Jau Ginwang, Catholic sasana shang ai, labau kadun hpe hkai dan na, shawng nnan Panghkak mare hku lai hkawm sa ai, Wa Jau baw na re, Gauri la mai bang gaw kaw na, Pangnuk Chyinghkai mare du hkra, 1910 ning hta, hpungdim gaw 200 sha nga dem wan lai sai. si ru wa, dai majaw Hkrit tsang ai hte, 1925 ning hta, Kauri la mai bang gaw kaw na, wa jau Coroplast hpe woi la let, nat jaw magam hpe kabai kau sai. 1930 ning hta, shawng nnan kashin kamun hkam la sai. Jaw na kasum lutu lung hte, Maria maru mayun rai ma ai. Shawng nnan na buga jau tai ai. Wa jau Pita malang nawng maw rai nga. Dai hpang kaw na wa sara daw Francis daw tang re, wa sara daw Raymond Sumlut ga. Shawng nnan hpaji jan mau hpe gup lu ai gaw, sara kaba malang gampang rai nga. Shawng nnan tara hpaw sara ni gaw, sara singhtum ga, sara malang naw, sara sumlut ga, sara maru gam, Panghkak jau ginwang, lamu ga yan mi, sinpraw magam ai ja yang, nba pa hkrang lam ting yang, sinna maga na tai bung, shang tai bung na ru bung, sen ye bung, loi je maga wa htang lam, dingdung maga ma bung, loi je kawng sat bung ni hte, dingda maga yaw yawm bung, hpa lap bung, lahkum bung, sadung maw shwe je ke bang sai bung, labau sawm ai Panghkak jau ginwang hta, Karai chyeju hpring zup ai ginra, Karai chyeju hpe shakawn ga law, Karai chyeju hpring zup ai ginra, Karai chyeju hpe shakawn ga law, Karai chyeju hpe shakawn ga law. E, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai hte shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944051477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingnem lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.